di nama muka ulau tok kita sahatu nama nongai sahatu nama ngujungi sahat mehita gabi jala horas-horas jala totokma di ramoti Tuhan isope amang raja amang suhut bolon inata sori pada suang-suang ni akka boras pata di tano asa di kami jo dalam pangaluan-luan nami tu amat tadi bata suang-suang ni akka sahalan yo puta si jolo-jolo tubuh suang-suang ni nang tu akka boras pata di tano nadong diingan anon asa hot maju hamu di parjongjongmu asa di kami dalam pangaluan ima marhite gondang sipi tulili asa tung naso jadi si tortorom muna amang raja bulon songoni ma hata sian hami pandai musikmu sidok boti mahami gabe ma aku penina horas amang pade nama lo suang songoni matutu di ita salupna hot mahita di paradulta hot mahita di hajam dongota malotung petutu di batu bawang pade gondang sipi tulili tung naso jadi tortorata hot mahita, sonang mahita, tenata. Budu tidak mang ma? Sautik nai menguduti amang raja bulon, suhu bulon nami terlumobi madi hamu protokol sesi adat ni toga gultom unang suku-suku rohamu. Anggota ringot horas-horas na anon amang jolo dung di nama nutup dung sai pe ulauta di nama nutup tuan ni gondang pe di pasahat tami horas-horas na tuhamu asorong dalan na makorason hinadinggan ni ulauta di sedarion songoni ma hatasan hami pandi musikmu gabe majalah horas